Si ferma fuori dal tracciato, peccato dopo la partenza che abbiamo visto spettacolare. Sempre al comando qui, Arnoldi, signora Arnoldi, signora Presidente, vediamo adesso. Categoria B, terzo classificato, Chiesura Marco. Secondo classificato, Navoldi Daniele. Do na man, guardate, vengo lì gratis, facio el mecanico, do na man par tuto. fai a salire? Primo classificato, Petroni Nazareno. Una caviglia, no? Per la prossima. Dai, su! Eco, vojo descendere. Secondo classificato, Morganti Alessandro. Vai, Baffo!